Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan nga ayunan ni Isabel ti aramid de Diyos kan Lorraine. Iti maysang aldaw, agmaymaysa ni Lorraine iti kwarto ni Josh, idi kalaat asimmangpet ni Clarice. Kat dita, nakaisawang ni Clarice, iti saan nga umno kan ni Lorraine. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluhan. Traidor, dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Tapno makisinubyan ka kinkwana? Kasi ka, makisinublian ka kadimat ka ni Clarice? Ha? Kaya't nakpay nga ta? So ti kasamiento ka? Kat ni Ronnie, kaya't nakpay nga tamat? Agimpake kang arudan tagawid kan. Agsublikan iti fiancen. Di na ka di itulod ni Jabalay mi? Kasano ko mang itulod ka? Kat adamat dito yan ni Clarice. Kasano nga ron itan? Pagtalawan naklata ka din? Nakaumay ka ngagmay mesa. Makaawid ka mat nga rod ngagmay mesa. Day, dapat balay taman ako. Agawid ka din dito'y balay. Wala na. Kapilitan nga agawid akon. Apay nagsandaay ka. Ada ka di ba di napasamak? Simang petan ni Clarice, nana. Mamati ka din itimbagak. Agyaman ka. No di na kayo indarong. Gapo iti pananglipot yu adwa ka ni Josh. Ayan nga taitan ni Ronnie. Itapay amalagip mo ni Ronnie. Masigurado ka nasakit ang tirik na dayjay. Di nak nga tamapakawan. Agsinublian kami kuma. Sakbay nga may nga inaramid mo dayta. Pinanunot mo pa'y kumanga umuna. Saan laang apuso ti aramatan no maipapan iti ayat. No di kat agraman ti panunot. Sabali mo ti iso mo asimrot iti opisina, sika, Ha? Ben. Imbag tadyak pimanaw ijay balay idi kalman. Adda na buyak nga eksena. Ha? Ano nga eksena? Amano, kasla pelikula mat, Ben? Kasla benten. Anya abenten. Amom, simmangpet ni Clarice idi kalman. Idi kwan, rimwar jay kirida ang nakamaleta. Ni Lorraine. No kasta, pimanawan ni number 2. Anya pa'y ngay. Ang jak mat nakita rimwar ni Josh itangal daw. Aglangan nga ta. Ay na, sigurado a world war ti mapasama ki Jabalay da ita. Anya pa'y ngay. Sigurado lakit di nga apat ti mapasamak. Nasaya tarimor kay ti kwarto, Clarice. Apay ko man no rimwarak. Ayan ti kiridam. Apay nga adda ka paila dito ay. Nagawidan ni Lorraine na gaya mo. Awan ti gayam ko at traidor wano ulag. Kat si kamat. Ayan ti impawid ko a kwarta. Apay asaan pa'y analpas ti extension ti balay. Nangikam iti impaw-paw it ko. Nang inaabi na na materyales. Saan nga'y manay? Idi imbagam amalmalpas. Impaw-itan ka iti dakkel agatan tapno malpasan. Angam saan? Ta inaramat yo iti kalukuan ti kwartag. Surutam ni Lorraine. Ay ayaten ka, Clarice. Napudno nga ay ayatan nak. Di na kumalino ko. Iso akid tawag. Di ka kumapay agpakita kanyak. Tama istresak ang makakita kan ka. Gapo iti inaramid mo. Kaya't maasawan, pumanawak dito balay. Rumbang laang. Di daklakin asyan. Amom ka di ajak pa'y makaina na iti husto. Taag-overtime mag. Kaya't ko lang ang makaurnong iti pangpadakkel ta iti balay. Ngam anya tinaramid mo. Awanan ka itabain. Hello? Si kakadiday to Ronnie? Wen,
Nakasangpat ka ka din dito Pilipinas? When? Pinapanaw kong ti fiancem dito balay ko. Mabalin nyo siguro nga ituloy. Tinapaay a plano nyo. Napukawan di pa nagtalag ko kini Lorraine. Sinaktan na unay tirignak. Oray siyak. Iso akayat ko pa'y pumanaw ni Josh dito balay. Ad-ad na amalagip ko tinasakit nga inaramid da kanyak. Kinaykayat ko mati madayo kini Lorraine. Saan ko pa'y akayat ang makita? Nasaktan ako unay iti inaramid na. Numalpasan ti balay ko. Agsubli ak tumatlang ija Amerika. Saan ka din ang makisinublian iti asawan? No kadak ito awan pa'y planok. Ngamjak mo iti masakbayan. Kasano kayo mat kan ni Lorraine? Napunasan ti panagayat ko kan kawana. Kastamat ti panagtalag ko. Saan akas karina ang maisubli ti amin? When, Ronnie? Pudno tinakunam. Narigat ang maisubli ti panagtalag. Anya ita ti plano, dadantigayem mo alino ko. Diyak nga rod mo, nanang. Idi, naragsak kami adwa no kasjay nga agkuyog kami. Ita, kaguran akong tigayem ko. Kasano? Impabantay na kan ka ti asawa na. Ngamsik hamot tinangdadaol iti panagtalag na kan ka. Sikantay ko nada iti Tagalog, abantay sa lakay. Itala nga maamiris ko ti dakas nga inaramid ko, nana. No dimngag kapayla kumakanya kiti pamagbagak iti. Awan ko mati pakasidsidiran ita ti konsensyam. Impaay ko ti amin ko ka ni Josh. Ngam idisimang pati asawa na. Kaslaak aso a pinagawid na latan. Kasano? Katsimbang putmutun ti asawa na. Saan sama ta simrag ni Josh di ta opisina da? Dinamag ko iti kakadwana, kat nagpakada ka no. Saan ka no asumrag ita? Hala, amang ano saan pa'y analpas ti gubat iti pagtaengan da? Gubat pa'y nga ta, di pa'y lang nga ta nagsisfire. Apay ko mga agsisfire da, kat awan mo't armas da? Si kamot. Amom ngay, no pan nakaarmalay tingiwat da. Ay, sikat talaga. Chismoso ka. Saan ka nagchismes no di ka nagdamag? Asino nga ta kadata tinalaing nga agchismes? Saan nga taasi ka? Ah. Kat siyak mo ti paradengag. Hello, friend. Nakaawag ka man? Kumusta kan dita, friend? Ayos ka kadimatlaan? Ayos mo't kit di. Nadanon ko talaga ni Lorraine dito balay ko. Pimanaw, idiim mo nagak iti guest room ti balay ko. Anya? Balay mo? Ngam iti guest room tinagdagusam? Saan kat ati master's bedroom? Kasano? Kat ijay ti ayan ni Lorraine idisimang petak. Ha? Alangan ang makirigpunak kadakwada. Kat, awan da nga roden adwa di ta balay mo. Diyaka mo, no pimanaw ni Josh. Adak ngamin ita itiruan. Nakisaritak iti inhinyero amang ituloy iti balay ko. Sika pa yan ti makisao iti inhinyero? Saan kat ani Josh? Saan kon nga italagkan ko na ti kwartak. Amangan pa'y no aramaten da adwa ti nabat-bati ang nagbannugak. Sa bagay, adda kalintagam. When, friend? O sige, agsarita tantumanan inton maminsan. Ni Josh mat tinakita ka pinapanaw yun, nanang. Imbagak asan arumbeng nga umay dito'y balay tayo. Awan pulos karbengan na nga umay dito'y. Saan niyo ko mga inaramid dayta, nanang? Di mo ka di amo nga aramatan ti utak mo, Lorraine. Kasano? No idarum na kayo ni Clarice. Makita ti pulis nga da kayo adwa dito'y balay tayo. Agdarumpay nga ta?
Di mo laam mo ti panunot ti tao ang nasaktan ti riknana. Di kay tumot kami nagpanunot adwa ka ni Diyos. No napanankit di ati utak yu adwa. At damanan baro adamag. Amangan no kayat mo amaamuan. Aywan Mr. Storyteller. Ibagam nga ruden. Saan mo adamagan no kayat ko amang nga gano no saan? Tamo mo no anya ti sungbat ko. Nakitak arimwar ni Clarice nga agmaymaysa. Idi kuan, nakitak mat arimwar ni Josh. Adda maleta na. Maleta? Agtalaw nga ta? Apay nga ada maleta na ako nam? Day tati saan ko nga amaw. Dinamag mo kuman ano papanan na idi nakitam arimwar ang nakamaleta. Adayuak mat idi nakitak. Alangan nga agsubliak tamapan ko tay damagan. Kumaa, tapno kompleto ti ipadamag mo kanyak. Kastoy langan ti aramidan ta. Intun sumrak ni Diyos iti trabaho na. Si kamat ti umasidagkan kwa na numapan mangan ije kantin. Agindadamag kamat akan kwa na. Awan samot ti nakatugaw dito ayan mo. Makilami sa anak man. Sige lang. Awan mat nakatugaw. Kasla lonely ka. Saan ka di arumbang anaragsak ka tas imang porto ni darling mo? Sa balitan ni Clarice. Saan na kasi di? Kasla di nakamamon. Saan na ka ngam mo? Ay, hindi ka maawatan. Imposible mat amalipatan na nga asawa na ka. Di nagkasasaw. Sa pimanaw ako ni Jibalaymi. Kasla ngamin, Jack may irusok nga anda kabalay ko. Ngam di nakmat kasasao. Adda siguro makagapo. Apay adi mo dinamag. No apay adi nakakasasao ako nam. Bayaman. Nukas niya ti kayat na awan mabalin ko. Siyakmat itati agi padamagan ka. Kuna ni Josh apimanaw iti balayda ta saan kanon akasasao ni Clarice. Awan ti pabasulan na no di ti bagina matlaeng. Tingamin pa nagtalag kat narigatan ama isuble no daytoy kat napukawan. Uwan mo't ket dia, podno ta kunam. Iso asika, no adantumot asawam, saan mo alipliputan? Uuray si kamot No siyakmat ti adda kaayan ayat na kat makiden na iti sabali. Bay ako, saan kun ngay kalaysa? Kat no siyakmat ti kas ka ni Clarice, jakmat amo no anya ti maaramid ko, nang runa no pati kwarta kat inraman da aginastos. Nay, si kamat ti masabat ko, Clarice. Adumat a materyales apang balay ti indeliver da iti arubayan ti balay mo. Wen, tapno malpas ti balay ko, Manong Ben. Awan ka didita ni Josh. Jakmat makitkitan. Diyak mo tinapanan na. Amangan no sinurot na, ti babae na. Ay, naulaw sa ti asawam. Anya pa'y nga tati sapulan na kan ka, ading kaw. Nakulaapan siguro ti panunot na. Tila ang pagragsakan na tinapanunot na. Ay, hun gayam. Adda ka di pa'y planom nga agsubli di Amerika? Wen, sayang ti kontratak, Manong. Nakarenew akon. Nagbakasyon naklaang. Nay, si kaabot ti adda dito itsyendaan, balasang ko. Wen, nana. Gumatangag iti kanon dagiti trabahador amang ituloy amang aramid iti balay ko. Ay na, siya kundi dumaw dawat iti dispensar. Gapo iti inaramid ti anak ko, balasang ko. Saan ko nga anugutan ti inaramid na? Nalaka ti mamakawan, nana. Ngem ti saem nga impalay na. Narigat amapunas. Maawatan ka, balasang ko. Kat ulit at ti dumawat iti pamakawan para iti anak ko. Saan arumbang ada kayo ti agkid daw iti pamakawan, nana? Awan basol niya. Ni Lorraine, tinakabasol kanya. Di mo ka din mapakawan ti anak ko, balasang ko. Ti taong nga agkid daw iti pamakawan.
kat mapakawan, nana. Kasanon, no saan nga agkid daw iti pamakawan. Wenno saan nga agbabawi. Nagsabat kami kan ni Clarice iti tiyendaan. Nakisao ka di kada kayo, nanang? Indawatan ka iti pamakawan. Ngam ko na asaan asyak ti dumawat iti pamakawan, no di kat tinakabasol. Kasla jak may turad ti sumango kan kwa na, nanang? Kasano nga rod ang mapakawan na ka, no di ka mat dumawat iti pamakawan. Kaslain talag na kan ti asawa na, ngam sabali mo ti naramid mo. Mariribukan ak, nanang. Anya nga tati aramidak. Duha a taon ti pinaldaang ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetayo itaalawas na pauwan. Traidor, dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Jofar Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanday toy nga stasyon. Agyaman kami iting kay Panang Tarabay.